Phaidi hinkhe friends song chwng tini haino hai kaisa nailaiwnai. Omo wngkha khe friends song REGA ni bwrwi rokno twlangnai, madhyamik pass bwrwi rokno, 18 theke 45 bosor bwrwi rokno wngnai. Baksa omono twinai onek comment khaikha ano. Friends song omo kunu GRS ya, baksa baksa channel o GRS rok hinwi nai advertisement rok rwkha aboni bagwi. Hinkhe oro jaga norok rwna hwnkha hinkhe bwrwi rok wngna nangnai, madhyamik pass wngna nangnai friends song, 18 ni theke 45 bosor jora twi. Hinkhe je apply khlainai boni mungwi REGA ni ba boni REGA o bumung tongna nangnai REGA card o, omo twi sajak nongno REGA card ba REGA twi se rang rwnai o jaga o. Omo kunu service ya. Omo wngkha hinkhe daily 258 taka khlainai rwjaknai hajira. Omo tamni hwnmale kaisa bo field o REGA leader rok tongma hai borok field o thangwi nai borok daily daily ni report online o upload ma khlainai. Omo wngkha kaisa government ni planning, borok kaisa bibinno REGA ni rang rokno noisoi wngya jat, aboni bagwi borok kaisa bwrwi rokno twlangnani bagwi omo hai khe je dini je report daily rohorwi tongnai borok, tei borok register ma khlainai, a register borok GRS no supply ma khainai. Hwnkhe obo norok joma rwnani hwnkha hwnkhe o 29 tarik ni, o December ni 29 tarik ni bisingo norok joma ma rwnai. Jar jar ponchayat o thangwi rwdi, joto ponchayat no dui jona khlai twlangjaknai obo. Arpore norokno selection rok scrutiny rok khlainai borok nungnai. Hinkhe jara selection wngnai rok norokno training phuru training khaijaknai, training o norokno 50 taka khlainai, twi ko nongni chanani wngko rok khoros rwjaknai 50 taka khlainai. Hinkhe norok beton hinkhe to daily ko hisabwi mannai, hajira hisabwi mannai, ulo job mankha hwnkha hinkhe. Hinkhe omo hinkhe jara REGA o bumung tongnai amo hai se wngna nangnai. Bini REGA ni je bumung twi se bono rang rwnai abo hai o jaga o. Hwnkha hinkhe norok clear wngbai khna, jara rwna muchungnai rok rwdi, joto ponchayat no dui jona khlai twlangwi tongo. Omo kunu REGA master ya, hwnkha aswkno tei se jotono haino hai hambai.